Сӑмахпа эс каллех ӳпкелеймӗн мана, ӳпкев. Манӑҫать эп килте пулнӑ чух, ӑсатса янӑ чух ятламаҫҫӗ ҫынна. Эп киле таврӑнсан эсӗ хирӗҫ ан тух. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑм. Ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшне илтнӗ тӑрӑх эсир паларрӑр пулӗ ҫав пултаруллӑ чӑваш ывӑлне. Геннадий Николаевич Айхи ҫак кӑларӑма ӑна халаллатпӑр. Тӗнчипе паллӑ сӑвӑҫ Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫав тӑрӑхри педагогика училищинчен вӗренсе тухнӑ. Унтан Горький ячӗллӗ литература институтӗнче пӗлӳ илнӗ. 1960 ҫултан пуҫласа 1970 ҫулччен Мускаври Владимир Маяковский ячӗллӗ патшалӑх музейӗн ӳнер пайӗн фондне ертсе пынӑ. 1970 ҫултан Геннадий Айхи профессиллӗ ҫыравҫӑ шутӗнче. Поэт, куҫаруҫӑ ӗҫӗсене Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те нумай пичетленнӗ. Ман ҫыру сӗтелӗ ҫинче кунта Геннадий Айхин Парижран илсе килнӗ документ архивӗ пӗтӗмпех. Кунта ал ҫырусем, ҫырусем питӗ нумай, открыткӑсем, фотографисем пурте пур. Ҫак ҫакӑ веҫех ҫыхӑннӑ Айхин 1982 ҫулта Парижра «Синтаксис» издательствӑра кӑларнӑ «Отмеченная зима» кӗнеке йӗри-тавра. Малтан ӑна икӗ томпа кӑларма шутланӑ. Ҫакӑнта икӗ том материал ал ҫыру эпир ҫакӑнта куратпӑр. Мӗнле пулнӑ, мӗнле панӑ вӗсене Айхи, вӗсем ҫак ҫакӑн пекех пирӗн пата таврӑнчӗҫ. Миҫе ҫул иртсен, 82-мӗш ҫултанпа. Кӗнеке кӑларас пирки сӑмах пырать ҫак ҫырусенче пӑхсан ҫитмӗлмӗш ҫулсенчех. Ну, 72-мӗш ҫулта ҫине тӑрсах тейӗпӗр. 72-мӗш ҫулта пуҫланать те ҫак кӗнеке историйӗ. Вӑл 82-мӗш ҫулта тин вӗҫленет. Сӑмахран, кӗнеке тухса кайни вӑл 82-мӗш ҫул ҫулларах пулнӑ пулмалла. Телеграмма ярать вӑл Айхи. Ҫак кӗнеке пирки питӗ телейлӗ тесе, питӗ тав тӑватӑп, телейлӗ, пурте идеально тесе. Телеграмма вӗҫет Парижа. Кашни кӗнекине кун ҫути кӑтартас тенӗ чухне те, пурнӑҫ тӑкӑрлӑкӗнче те мӗн чухлӗ йывӑрлӑха ҫӗнтерме тивнӗ поэтӑн. Ӑна пӑхмасӑрах Геннадий Айхи хӑйӗн чун пуянлӑхне пӗтӗм тӗнчене парать. Ҫав куҫару ӗҫӗсене пула, Айхине пула тӗнчере чӑваш литературине пӗлӗҫ пуррине. Ева Лисинӑн ҫӑкӑр чӗлли калӑпӑр. Вӑл темле нимӗҫле куҫарнинчен пуҫласа малалла унта куҫарусем карӗҫ. Ева Лисин, Лисинӑн мӗннисем пултарулӑхӗ ҫинчен пӗлеҫҫӗ халь прозӑра. Унтан тата пӗр халь астумас кам каланӑччӗ мана. А, Седокова, Ольга Седокова каласа. Тӗнчере тет Бродский эссе эссисене пӗлеҫ, ҫырнисене, сӑввисене мар. Тата Айхин сӑввисене вулаҫҫӗ. Вот Бродский вӑл та сӑвӑҫ, Нобель премийӗн лауреачӗ. Айхи те сӑвӑҫӑ, Нобель премийӗн номинанчӗ теҫҫӗ. Темиҫе ҫул тӑнӑ вӑл унта. Бродский эссене вулать те халӑх, Айхи сӑввине. Вӑл хӑй курса, хӑй калаҫса, вӑл чылай ҫӳрет. Итали, унта Японисем тӑрӑх. Вот, ҫав тери пултаруллӑ куҫаруҫӑ, сӑвӑҫӑ, философ. Ҫав калать. Айхи сӑввисене тӗнчере вулаҫҫӗ тесе. Чӑнах та Геннадий Николаевичӑн тӗллевӗ хаклӑ пурлӑхлӑ пуласси пулман нихӑҫан та. Вӑл халӑха илемлӗ литературӑпа тата хӑйне евӗрлӗ шухӑшпа паллаштарас тенӗ. Унӑн ӗҫӗсем тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫакна Айхине парнеленӗ хаклӑ япаласемпе тав хучӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. 1991 ҫулта Геннадий Николаевич Айхи Рен хулин мэрӗ чӗннипе татах Францине каять. Рен хули вӑл Британь регионӗ шутланать. Ҫав хулан ҫав хулара пурӑнакан поэтсем, литературоведсем ыйтнипе вӑл куҫарать, пӗр уйӑх пурӑннӑ вӑхӑтра куҫарать Британь хальхи поэчӗсене тата вӗсен халӑх юррисене чӑвашла. Ҫав вӑхӑтра пӗр уйӑх пурӑнать унта вӑл. Ҫав вӑхӑтра мэр ыйтать ҫак йӗркел ҫак куҫарӑва йӗркеленекенсенчен вӑл тет поэзине пӗлеп-ха тет, мӗнле ҫын вӑл тет хӑй. Мӗн уйрӑлса тӑрать ӑна тет. Кӑна калаҫҫӗ, вӑл питӗ нумай туртать теҫҫӗ. Вара вӑл парне тума шутланӑ иккен мэр, ҫак Рен хула мэрӗ. Вара вӑл Айхине ҫакӑн пек кӗмӗл кӗлпуххи парнелет. Вӑл ку чӑн-чӑн кӗмӗл, пысӑкскер Рен хулин Рен хули курнать кунта пире. Поэтӑн чуна тивекен сӑввисемпе сӑмахлӑхне тӗпе хурса юрӑсемпе романссем те хайланӑ. 1995 ҫулта Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Иосиф Трер режиссер Геннадий Айхи ҫырнӑ поэма тӑрӑх «Чӗрӗ тӗвӗ» телеспектакль лартать. Эпирех ҫӳре суйгулявал. Хӗвел те витӗр, ах, хӗр курӑнать, хӗвел те витӗр хӗр курӑнать. Эпир те илес хӗр пулявал. Ҫапла Куллӑрсене пытарӑр, эсир илтместӗр вӗсене. Смоленск тӑпри шӑлса хӑварнӑ салтак чӗри сас панине 13 ҫул тӑнлатӑп эпӗ. Енчен те эпӗ шӑплансан вӑл ҫиллӗн тапнине илтетӗп. Канать вӑл Ман чӗре тапсан. Чӗре те вӑл ун пек передача тӗнчипе те ҫук, между прочим. Вот пӑхас пулсассӑн, ҫапла пӑхас пулсассӑн, чӑваш телевиденинче ҫеҫ мар, Раҫҫей телевиденинче те ҫук ун пек япала. Тӗвӗ, тӗвӗ, тӗвӗленет, тӗвӗлетпӗр. Ҫыхӑнатпӑр, ҫуралатпӑр, каллех тӗвӗ тӗвӗленеҫҫӗ-мӗн. Папка тӗвӗленет. Папка мӗнле пулма ҫураличчен ҫураличченхи папка вӑл тӗвӗ, тӗвӗ ҫеҫ. Тӗвӗрен пуҫланать. А та ҫавах. Тӗвӗ пекех. Алфавит пурнӑҫ тӗвви. Аран пуҫланать. Геннадий Айхи вулакансене кӑсӑклӑ темӑсемпе илӗртнӗ. Тӗлӗнмелле сӑвӑсем хайланӑ. Калӑпӑр, А сасӑ паллине халалланӑ сӑвӑ кашни вулакан чунне кӗрсе ларать. Кашни ҫын ӑна хӑйӗн асне тата ӑсне кура ӑнланать. Айхи хӑй мӗнле ӑнланнине ӑна калама йывӑр. Унӑн туйӑмне е тӗп туйӑмне е тӗп шухӑшне ҫак пӗр сасӑран тӑракан сӑвӑ мӗнле ҫуралма пултарни ҫинчен пӗтӗм Айхин пӗтӗм пултарулӑхӗнчен туртса кӑлармалла пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн Айхи пирӗн вӑл тӗнчери чӑваш элчи те пӗр ҫапла вӗт-ха. Е чӑвашри тӗнче элчи. Вӑл тӗнче литературипе чӑваш литературине ҫыхӑнтарса тӑраканни. Куҫаруҫӑ. Мӗншӗн тесессӗн Айхи пуҫарман пулсассӑн пирӗн чӑваш литературинче чылай япала пулман пулӗччӗ, ҫав вӑхӑтрах тӗнче литературинче те. чӑваш литератури илтӗнсе янраса кайман пулӗччӗ. Шӑплӑх туйӑмӗ. А, А, А. Пӗрремӗш сасӑ. А. Леш ача ҫуралнӑ чухне а тесе кӑшкӑрнинчен пуҫласах ҫавна ӑна пурте ӑнланаҫ. Вӑл пӗрремӗш сасӑ пулнине. Вӑл чӑнах та пӗрремӗш сасӑ пирӗн алфавитра. Тӗнче алфавитӗнче те. А янраса карӗ пулсассӑн пирӗн хамӑр мӗнле алфавита пӑхсассӑн Я патне ҫитиччен вуламалла. Я патне ҫитмесӗр алфавит вӗҫленмест. Анчах та пирӗн алфавитра Я тесе вӗҫлетпӗр пулсассӑн ҫӗнӗ А пуҫланать. Каллех пуҫламалла ҫӗнӗрен алфавит. Ҫавӑн пек тӗнче пуҫламӑшӗ А сасӑпа ҫыхӑнать. Тӗнче вӗҫӗ А сасӑпа ҫыхӑнать. Ҫӗнӗ пуҫламӑшӗ, ҫӗнӗ чӗрӗлӗхӗ А сасӑпа ҫыхӑнать. Сӑвӑсене эп ӑнланмастӑп, эп пит ҫамрӑк пуль. Анчах та аттен ҫырусем тӑрӑх эп пирӗн пӗрлӗхне туяп. Эп аттене нумаях пӗлмен, анчах та эп ӑна темле ӑнланатӑп. Поэта эссе ҫырнӑшӑн мар, сӑвӑ ҫырнӑшӑн асра тытаҫҫӗ пулсассӑн, вӑл ҫав тери паха япала. Ҫавӑнпа та А ҫинчен калас пулсассӑн, Айхи хӑй ӑна вот ман пек там юрласа мар, мӗскер унта янраса тӑчӗ пӗтӗм мӗнле калас Яковлев палӑкӗ умӗнче кашни мӗнле ӑнланать ҫапла вуларӗ А сӑмаха. А. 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 А тесе эпир ыйтма та пултаратпӑр, эпир хирӗҫлеме те пултаратпӑр, эпир ал сулма та пултаратпӑр, эпир темӗн те тума пултаратпӑр, анчах та ман шутпа Айхи пултарулӑхне пӗтӗмӗшле илсессӗн А сасӑра тӗнче пуҫламӑшӗ те, тӗнче вӗҫӗ те курӑнмалла пек туйӑнать. Поэтӑн пултарулӑх каҫалӑкӗн пуҫне таврӑнар-ха. Геннадий Николаевич 1958 ҫулта аттесен ячӗпе пӗрремӗш кӗнекине пичетлесе кӑларать. Ҫыравҫӑ вырӑсла та нумай хайланӑ. 1975 ҫулта Кёльн университетӗнчи издательствӑра уйрӑм кӗнекере вырӑс сӑввисем пичетленеҫҫӗ. Тепӗртакран Айхин пултарулӑхне Европӑпа Азире пурӑнакан халӑхсен чӗлхисене куҫарса пуҫлаҫҫӗ. Чехла, французла, акӑлчанла, венгрла, полякла, шведла, турккалла, японла тата ытти чӗлхепе янӑраҫҫӗ Айхи сӑввисем. Ҫитмӗлмӗш ҫулсенче поэт Францире пулнӑ чух Николай Дронников ӳнерҫӗпе паллашать. Вӗсем туслашса каяҫҫӗ. Николай Дронниковӑн ҫуртӗнче пӗчӗк типографи йӗркелеҫҫӗ. Унта чӑваш ҫыравҫисен 30-40 кӗнекине тӗрлӗ чӗлхепе пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Мӗне кӗнӗ чухне Дроник Николай Егоровичӑн ҫурчӗ вӑл Парижрах терӗмӗр вӗт-ха. Уйрӑм ҫурт, уйрӑм картиш. Вот унта кӗрсенех Николай Егоровичпа Айки питӗ туслӑ пулни ҫинчен ӑнланса илме пулать. Пӗр енчен кӗнӗ чухне унӑн кӑвак алӑк алӑкӗсем ҫинче хура курак ӳкерсе хунӑ. Ку хура кураксем вӗсем чӑнах вӗсем те айкипе ҫыхӑннӑ сӑнар. Унтан малалла иртсе пырсан, пыран-пыран та мӗнӗнче картишӗнчи бетон ура урайӗнче ӳкерчӗксем пур. Вӑл хӑй ӳкернӗ ӳкерчӗксем ун ҫинче айки тесе ҫырса хунӑ. Кайран ҫуртӗнче, тӗрӗссипе каласан, ҫурчӗ ун питӗ пысӑк мастерской тесен те юрать, мӗншӗн тесен стенисем ҫинче, картлашкисем ҫинче, мастерскойӗнче, унта хӑш-пӗр кабинечӗсенче пур ҫӗртре те унӑн ӗҫӗсем. Ҫак ӗҫсем хушшинче Айги сӑнӳкерчӗкӗсем ун ҫинчен каласа паракан ӗҫсем питӗ нумай. Вӗсем сӑрпа тунӑ картинӑсем те, кӑранташпа ӳкернӗ ӗҫӗсем те, скульптурӑсем те пур, калӑпсем нумай. Ҫавӑнпа та ун ҫурчӗ, ун ҫурчӗнче Айги халь шел пулин те хӑй пурӑнаймасть, хӑй унта ҫук пулсан та, ку Николай Егорович ун ҫинчен нихҫан та манмасть тесе шутлам, ӑнланса илме пулать. Вӑхӑтӗнче вӗсем питӗ ҫывӑх туссем пулнине те ӑнланса илме пулать ҫак ӗҫсем, ӗҫсем ҫине курса, ӳкерчӗксем ҫине пӑхса. Николай Егорович пурнӑҫӗнче кама тӗл пулса ӑшшӑн калаҫнӑ, ҫавӑн сӑнне тӳрех графика мелӗпе хут ҫине ӳкернӗ е скульптура ӑсталанӑ. Ҫак йышра Булат Акуджава, Мстислав Ростропович, Майя Плесецкая, Владимир Высоцкий, Александр Солженицын, Святослав Рихтер тата ытти паллӑ ҫынсем. Геннадий Айхи вара уйрӑм вырӑн йышӑнать кунта. Пурнӑҫӗ тӑршшӗпе Николай Дронников хӑйӗн ҫывӑх юлташӗн сӑнне уҫса паракан ӳкерчӗксемпе йывӑҫран касса кӑларнӑ кӳлепесемпе тунӑ. Ҫакӑн пирки пӗлсен Чӑваш Республикин наци музейӗн тӑрӑшуҫисем Парижри фонда Шупашкара илсе килме шутлаҫҫӗ. Ну, шухӑшӗ вӑл пирӗн ман пуҫа килнӗ япала мар, тӗрӗссипе каласан. Пирӗн пата, пирӗн министерствӑна Францирен Оля килнӗччӗ. Ӑна ҫак чӑваш культурипе питӗ кӑсӑкланакан хӗрача, хӑй вӑл Парижра пурӑнать. Ӑна вара Николай Дронников, Айгин питӗ ҫывӑх тусӗ, пирӗнпе калаҫма янӑ тесен те тӗрӗс пулать пуль. Мӗншӗн тесен Николай Егоровичӑн ун килӗнче, Парижри хваттерӗнче, ҫуртӗнче Айгипе ҫыхӑннӑ документсем нумай. Унсӑр пуҫне вӑл хӑй художник вӗт-ха, ӳнерҫӗ нумай ӳкерет. Унӑн ӗҫӗсен хушшинче Айги сӑн ӳкерчӗкӗсем те нумай. Николай Егорович вӑл Айгипе ҫыхӑннӑ Парижри архивне, Чӑваш ҫӗршывне, унӑн тусӗ ҫуралнӑ ҫӗршыва ҫитерес шухӑшпа пирӗн пата килсе каланӑччӗ вӑл, министерство ӗҫченӗсемпе калаҫнӑччӗ. Вара чӑнах та пӗр енчен шутласан ку питӗ кӑсӑклӑ япаласем ҫапла вӗт-ха. Парижра Айги кӗнекине кӑларни ҫинчен каласа паракан документсем вӗсем те чӑнах та питӗ паха, ун пек япаласене ниҫта та тӑваймастӑн. Вӗсен хушшинче калаҫнисем те, ҫырӑвӗсем те пур. Унсӑр пуҫне Николай Егорович вӑл хӑй Айгине нумай ӳкернӗ. Айги ҫинчен каласа паракан ӳкерчӗксем те, ӗҫсем те нумай. Ҫав ҫак коллекцине пурне те вӑл пирӗн пата Чӑваш Республикине ҫитересшӗн, ҫитересшӗн пулнӑ. Йывӑҫран касса кӑларнӑ скульптурӑсем ҫине пӑхсассӑн пире Айхи тӗсенӗнех туйӑнать. Кашни кӳлепе чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ывӑлӗ пирки мӗн те пулин ҫӗннине каласа парать. Графика мелӗпе ӳнерленӗ пысӑк хутсем ҫинче те пирӗн тӑван сӑн. Николай Егорович Айхине ытларах чухне хура куракпа танлаштарса ӳкернӗ. Францири пурлӑха Чӑваш Ене илсе килнӗ чухне кӑсӑклӑ самантсем пайтах сиксе тухнӑ. Мана министерствора ҫакӑн пек ҫак ӗҫе тумалла тесе каларӗҫ те вара эпӗ ман чӑнах та пуҫра унталла та, кунталла та шухӑшсем сарӑлма пуҫларӗҫ. Мӗнле илсе килмелле? Кампа калаҫса татӑлмалла? Николай Егоровичпа эпир нумай вӑхӑт хушши электронлӑ ҫырусемпе калаҫса ҫырусемпе кӑна мар та ӗнтӗ телефонпа та калаҫрӑмӑр. Мӗнле тумалла-ши? Вӑл хӑй енчен ку япаласене вӑл малтан пире список туса, ҫырса пӗлтерчӗ, ӳкерчӗкӗсем те ярса панӑччӗ. Вара ҫакӑн пек мӗнле ӗҫсене пирӗн пата ҫитермеллисене каласа татӑлнӑ хыҫҫӑн вара эпӗ мӗнле кӗсене илсе килмелле-ши тесе шутлама пуҫларӑмӑр. Те посольство урлӑ, те Россотрудничество урлӑ. Хам музейра ӗҫлекенсемпе, кӳршӗ директорсемпе калаҫап та вӗсем калаҫҫӗ, кун пекки, кун пекки илсе килсе курман. Выставкӑсем илсе кайса курнӑ, вӗсене илсе каян та калла илсе килемет, анчах та экспонатсем, пулас экспонатсене ҫакӑн пек пӗр ҫӗршывран тепӗр ҫӗршыва илсе килме хальччен ун пекки пулманччӗ-ха теҫҫӗ. Федераль, федерал музейӗсем вӗсем ӗҫлесе курнӑ ун пек япаласем, илсе кайса та курнӑ. Но ман ҫывӑхра ун пек директорсем пулмарӗҫ. Вара. Шутласа-шутласа эпир мӗнле калас, ҫак посольство почтипе, посольство машинипе илсе килме пулать тесе каларӗҫ мана. Унччен маларах вара манӑн Парижа та кайса килме, килмелле пулчӗ, мӗншӗн тесен Николай Егорович калать, эсир вара япаласене илсе каясшӑн, хӑвӑр курман та, пӗлместӗр те мӗн параса ярасне калав ӳкерчӗкӗсене парса янӑ вӗт-ха. Ҫук-ҫук, эсир хӑвӑр килсе каймасӑр ним те парса ямап тет мана калать. Ку пысӑк архива Америкӑра та туянас тенӗ пулнӑ, анчах Николай Дронников Айхин еткерлӗхӗ Чӑвашра вырӑнлӑрах тесе шутланӑ. Ҫак ӗҫе вӗҫне ҫитиччен турӑм, халь виҫсен те юрать тенӗ вӑл. Ҫак фонда чӑваш халӑхне парасси уншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ҫавна пула манӑн Айгине пулах темелле пуль ӗнтӗ, Парижа кайса килме тӳр тиврӗ. Вара эпир унта Дронников Николай Егоровичпа тӗл пултӑмӑр. Вӑл хучӗсене, докуменчӗсене кӑтартрӗ. Тӗрӗссипе каласан, вӑл кашни хутне, хучӗ ҫинчен кашни хучӗ ҫинчен каласа пама пултарать. Пирӗн ҫак коллекцин халь ӗнтӗ вӗсем музейра ҫак коллекцинчи кашни хут ҫинчен мӗн те пулин истори каласа пултарать. Вот. Вара эпир унпа пӗрле документсене пӑхрӑмӑр, унӑн ӗҫӗсене те пӑхрӑмӑр. Хӑш-пӗр япалисене пӗрле пуҫтарса коробкӑсем ӑшне чиксе хутӑмӑр, хӑш-пӗрисене вӑл уже хатӗрлесе хунӑччӗ. Список туса, йывӑрӑшне виҫсе, хур габаричӗсене виҫсе, веҫ пек пире ӗҫлеме кирлӗ список туса ҫак коробкӑсене хатӗр мӗнле те пулин транспорт ҫине ярса май пултӑр тесе хатӗрлесе хутӑмӑр. Вара ун хыҫҫӑн пире Парижри Раҫҫей посольстви пире пулӑшма килӗшрӗ. Николай Егорович ку япаласене посольствӑна леҫсе хучӗ те кайран вара посольствӑран килекен автобус вӑл Мускава килет вӗт-ха. Пирӗн ӗҫченсем Мускава кайса вӗсене пурне те музее илсе килчӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑнах та ку ӗҫе тума пирӗн вӗҫне ҫитерме май пулчӗ. Чӑваш ҫыравҫин еткерлӗхӗ тӗнчипе ҫаврӑнса тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Францирен килнӗ пурлӑх халӗ Чӑваш наци музейӗнче упранать. Ӑна кашниех курса киленме тата тӗлӗнме пултарать.